Nyob zoo tsoom mloog los yog tsoom saib sawv daws. Ntawm no yog Tub Hmoob Lauj los yog THTC. Zoo siab txais tos nej txhua tus los rau qhov suab lus tham. Nyob rau qhov suab lus tham no kuv muab rau lub npe hais tias yuav ua li cas yus ua hauj lwm thiaj li nce qib zoo, los yog yuav ua li cas yus ua hauj lwm nyiaj hli thiaj li yuav nce zoo. Kuv qhov lus tham hnub no tsis yog yuav muab ib txoj cai los yog ib txoj principle los yog lav kas lav kes qhov twg los tham. Kuv yuav muab qee yam kev ua hauj lwm ntawm kuv tus kheej yav tag dhau los uas kuv pom hais tias ua tau zoo thiab raug raws li tsoom hlob lub siab nyiam, es luag tau nce qib thiab nce nyiaj hli rau kuv coj los tham share los yog faib rau nej sawv daws tau mloog tej zaum nws kuj yog ib qho lesson learn los yog npum hias zoo rau nej coj mus txhim kho rau ntawm nej txoj hauj lwm. Ces yam kuv yuav tham tom ntej no ces yog yam muaj tseeb ntawm kuv tus kheej xwb, nws tsis yog ib yam principle los lav kes lav kas los yog nim no ib txoj cai qhov twg los tham rau sawv daws kawm. Vim rau qhov hais tias yog yuav tham txog tej lav kes lav kas los yog principle los txoj cai kev ua hauj lwm kom ua neeg zoo no ces twg twg mus nrhiav qhov twg los yeej muaj tag, tiam sis yog qhov tseeb no ces tej zaum ib leeg kuj txawv ib qho. Yog li ntawd kuv thiaj li xaiv hais tias muab qhov tseeb los yog experience ntawm kuv tus kheej coj los tham rau nej tau mloog. Muaj ib zaug kuv tau mus ua hauj lwm rau ib lub tuam txhab. Kuv txoj hauj lwm yog ua ib tug supervisor los yog ua ib tug saib xyuas hauj lwm. Peb txoj hauj lwm yog ua erosion control los yog lus Nplog hais tias tab ntsiaj. Peb lus Hmoob ces yog ua li cas kom tej av txhub tej av uas luag khawb tshiab ntawd nws tsis txhob pob tsis txhob ntws mus. Ces kuv ua hauj lwm txoj hauj lwm no ua tau 3 xyoos kiag, ces cov yawg hlob ntawm lub tuam txhab ntawd tau muab kuv nce mus ua ib tug superintendent. Superintendent no ces peb Hmoob tej zaum yuav hais tias yog tus lwm thawj na, tsis tau yog tus tuam thawj tab sis yog tus lwm thawj kiag lawm, ces nws siab dua ua supervisor lawm. Ces yog tuam thawj no ces tej zaum yog manager lawm. Ces thaum ntawd kuv ua li cas es lawv thiaj li yuav muab kuv nce qib hauj lwm thiab lawv thiaj tuaj yeem yuav nce nyiaj hli tau rau kuv thiab yom. Nyob rau peb txoj hauj lwm ntawd mas kev uas tab ntsiaj los yog ua erosion control los yog ua kom tej av txhob pob txhob swb ntawd mas yav tag los peb yeej muaj ntau txoj hau kev ua lawm thiab. Tiam sis peb tsis tau paub hais tias txoj twg yog txoj zoo tshaj plaws thiab txoj twg ho yuav yog txoj uas siv nyiaj tsawg tshaj plaws es nws tau txais txiaj ntsig zoo tshaj plaws. Yog li ntawd, lub sij hawm uas 3 xyoos kuv los ua ntawd ces kuv thiaj li xav hais tias cia kuv muab ob peb yam, ob peb txoj hau kev coj los ua ua ke. Tiam sis ob peb txoj hau kev ntawd mas kuv yuav tsum teev tseg kom zoo zoo hais tias yog ua li cas rau li cas. Ces ua ib xyoos dhau mus ces kuv yuav tsum ntsuam xyuas hais tias txhua txhua txoj hau kev ntawd txoj twg yog txoj zoo tshaj, txoj twg yog txoj zoo tshaj, tau txais txiaj ntsig zoo tshaj, siv nyiaj tsawg tshaj. Ces thawj xyoo ua kiag ib phom hauj lwm dhau plaws mus, ces kuv muab sau report cia. Nyob rau hauv kuv qhov report kuj sau yooj yooj yim xwb thiab. Sau tias ua kev nqis tes ua no ua li cas rau li cas, siv dab tsi ua. Thaum ua tag lawm ho soj qab taug lw tej hauj lwm uas yus ua ntawd los yog ntsuam xyuas tej hauj lwm ntawd hais tias qhov twg tau zoo, qhov twg tsis tau zoo. Ces xyoo thib ob tuaj los kuj rov ua li qub, tab sis tso tseg cov hau kev uas ua nyob rau xyoo thib ib tsis zoo ntawd tseg. Ces txhim kho rau xyoo ob ces zoo zog tuaj, rau qhov tias yus muaj kev ntsuam xyuas hais tias yam twg tau txiav txiaj ntsig, yam twg tsis tau txiav txiaj ntsig. Ces xyoo peb ces sau tau report zoo zoo rau tsoom hlob lawv kiag lawm hais tias peb sim npaum no txoj hau kev los, ces pom tau hais tias txoj hau kev no nws tag nyiaj npaum li no, nws siv sij hawm npaum li no ua, tiam sis kuj tsis tau txiav txiaj ntsig thiab kuj tau txiav txiaj ntsig sib txawv li cas rau li cas tag nrho. Ces pom tau hais tias tsoom hlob lawv txaus siab, txaus siab rau txoj kev yus ua li no. Ces xyoo peb ntawd kawg nkaus, ces lawv pom zoo nce qib hauj lwm rau kuv, nce nyiaj hli tib si. Kuv mam rov qab muab los xav hais tias yam uas ua rau kuv tau txais txiaj ntsig zoo xws li lawv nce qib hauj lwm thiab nce nyiaj hli ntawd mas yog, ib, yog yus ua hauj lwm no yus yuav tsum record los yog teev tej kev ua hauj lwm ntawd tseg kom zoo zoo. Thaum yus ua tiav lawm yus yuav tsum tau rov qab muab ntsuas xyuas hais tias txhua yam yus ua ntawd yam twg zoo, yam twg tsis zoo. Yam tsis zoo tso pov tseg, yam zoo ces txhim kho mus ntxiv. Qhov zoo no zoo li cas? Zoo rau hais tias yuav ua li cas kom ceev sai tau txais txiaj ntsig thiab siv peev tsawg. Es txhua txhua txoj hauj lwm yog koj ua li no no ces nws muaj qhov txhim kho tas mus li. Ib qho ntxiv uas nrog nraim ntawm txoj kev txhim kho tas mus li ntawd mas yus yuav tsum muaj kev tshawb fawb, muaj kev kawm paub tas zaj tas zog ntxiv thiab. Qhov kuv ua ntawd ces yav tas los yeej tsis tau muaj leej twg yuav sau report kom zoo li thiab. Ces nyob rau xyoo peb ntawd kuv yeej tau mus nrhiav ib phau report zoo zoo nyob rau teb chaws Australia los coj los ua kev kawm rau yus tus kheej. Es yus mam los sau yus li thiab yus kawm ntawm phau ntawd los. Es muab los tham tso tseg rau YouTube no rau nej tau mloog, tej zaum kuj yog ib qho zoo rau nej coj mus txhim kho los tej zaum kuj yog ib qho tsis zoo los kuj muaj thiab yom. Es tsoom mloog sawv daws nej mam muab coj mus xav los yog coj mus sim txhim kho rau ntawm yus txoj hauj lwm, rau ntawm nyias txoj hauj lwm, seb puas tau txais txiaj ntsig li qhov kuv ua yav tas los thiab. Es kuv zaj lus tham nyob rau hauv qhov suab lus no los xaus li no. Yog nej pom qhov twg tsis zoo no los kuj ho pab qhia qhia rau kuv thiab, txhawm rau kom ua kev kawm rau kuv tham los yav tom ntej thiab. Es ua tsaug ntau nej los mloog kuv tham. Peb mam li sib ntsib dua, nyob zoo nej sawv daws.